Aphrangsi nangphan Duarbagori APHLC maiphu aphan nangphan karjuji alamthe ke lapenlo. Amreng along haladak CM interaction labangso program along APHLC aphan prekjam prekjam alam karbok pon do, halabangso aphuthak nangli ahin pen kopilo kipudamji alanglitum aphan lapen mate Karbi Anglong arat atum aphan nangli ahin pen kethanji labangso aphuthak. To aphrangsi neli dak 26 nong Duarbagori APHLC ahin pen nangliphan sitame kardom pilo lapen do-an East West Dima Hasao along a-Karbi arat do-an aphan sitame nelitum APHLC ahin pen kardom pajirlo. Lasi Tuliram Ronghang aphan abangke ilitum Karbi Anglong arat chot kalilo. All Assam, All India amonit ta chinilo. Isi joklu sarpo pu abangke chinilo. Lapen inut chobei sarpo pu abangke chinilo. Pen inut khei kachinghon amonit kali lapen ke longri kachinghon, longpar kachinghon amonit kali pu ke chinilo. Pini Tuliram Ronghang aphan abangke tanong te jontu januar atum ta alam le do pute, Tuliram Ronghang aphan abangke jontu januar atum anta alangliphan ke lam karbok angdeng anta dopo. Lapen pini apei apok arlo along kedo a-oso atum an sitame pini Tuliram Ronghang komatlo pute halahai atum tanong te nangchinidunji, la nangdenglo. Lasi Tuliram Ronghang pu neli alangliphan doctor pu ta hangtungte, sir pu ta hangtungte. Sitame neli respect kipi thekthe abang ta kali, respect pithek alangliphan. Sitame alangli kopi apot pulote pini arni anta Karbi Anglong arat aphan kachinghon lapen khei aphan kachinghon, longri aphan kachinghon abangke pini arni chojeng bat jora theklongledetlo. Lasi alangli pu laso CM interaction a-program along, ladak ke party alam kali, dhorom alam kali, khei alam kali, ladak abangke kachethan kachimum, lasi chesorsar nang, chemorsar nang pu aphan kali pusi alangli laso amei along keningje ponpo. Lasi non het chu kedamtang Duarbagori along sitame alangli vanglo, ladak ke kechiputot kechesorsar morsarji aphan kali pu. Ante non Amreng along kopi pusi tarik 12 arni alangli kopi pusi APHLC aphan kali di kalang la nangkarboklo. Lasi neli dak pen isi isi pen neli lam voidunpo. Alangli nelitum APHLC aphan nangjonglo. Alanglitum ke haihe ako si department chebak-et, a-handloom tangho, a-PWD tangho pu. Nelitum laso aphan kali. Nelitum kopisi arpu kechebak pute ladak kechokche along, pini Karbi Anglong adi 30 department along keklem kechok kechokche, ladak kepalang charidunji aphan si nelitum ke arpu kechebak. Pini handloom and textile along nanglitum chetheklongle ma, nangli mek cheyek-eden ma, nanglitum theklong-eden ma? Nanglitum pini keduk kelak arat aphan ko-anlo nanglitum sewing machine kipi, peroi machine ko-anlo kipi, tanhar ko-anlo nanglitum kipi, lapen nanglitum hon ko-anlo keron? Nanglitum lahai Karbi Anglong team ka atum chemathatha. Pen pini PW department along nanglitum ko-anlo payment kipi kipipe, kam keklem keklemkle, nanglitum la APHLC aphan nangjongdun ret, nangpudun ret. Nanglitum department chiklem thekthe, nanglitum EM donak pusi nelitum ke lahai nangkepalang charidunji aphan si nelitum ke arpu kechebak. Je nangtum abangke pini PWD along langdunnoi, pini nangtum block along langdunnoi, nelitum ko adaito kechen ke kopi aphanlo pute, nanglitum keklem kedam kechok kechokche along nangkelangdun chariji aphan si nelitum ke arpu kechebak. Nelitum hai alo pu aphan kali. Lapen nangli ke amat lam ningje, APHLC atum aphan nanglitum adak ke-un'o puponpe, pinrem ponlongle pute nanglitum a-meeting ta pajut thekthe, a-meeting ta cheng thekthe. Lasi nangli pulo ladak pini APHLC atum keklem kedam kechok kechokche angbong nangli ingnek choilo. Te nangli nangkangnekdun choi abang nangli keklem ko-an me? Nelitum aphan nangkejongdun kechok kechokche abang arnivang ta nanglitum social media along nanglitum aphan mesen a-comment do ma? Ave. Pini kepachobei komatlo pu nangli nelitum asar aphan kaita jo. Kepachobei nei nangli henlo. Pini nangli foundation keledam an adim, kebidam an adim, pini kam chun ma chunche? Nangli lahai chemathadamdedet ma? Lasi Tuliram Ronghang, nangli henlo Karbi Anglong along akilunei a-CM lo. Kedamtang ko-anlo ne pen. Lapen ke nangli chitherak nangji pini. Nangli nelitum aphan, APHLC aphan ke Phiyuk pen meng atomo si nanglitum kepangbar dam. Pini phiyuk komatlo kecheplang, meng komatlo kecheplang. Meng ke nangli henlo, nelitum APHLC aphan si nangli nangjongdun rong. Meng ke nanglilo, phiyuk ke nangli along under kedo atum aphan 30 department along kedo la EM atum henlo. Nangli hadak pulo komatlo, hadak phiyuk atum meng, phiyuk pen meng atum alam nangli thanlo. Itum aphan arnivang meng nangchover, nangnepverlo, nangpathiverlo, lasi itum kechepajokji abidi kosonlo. Lake meng aphan ghanti pa-i nang nangpo. Chingvai-et aphi ghanti pa-i haihedetpo. Non ke ameng ke nanglilo. Ghanti na hala phiyuk atum abang si CM ye, haladak EM atumlo, ba officer atumlo. Nangliphan nangchopu hai, nangchopu haihedet. Pini nangkipu haihe ajoine si nangli, pini contractor atum birlongle data inut bak a contractor nanglitum aphan nangpu hailo ma? Pini sakori atum dormaha longvangve, bainong longvangve, nangliphan nangchopu hai abang dolo ma, nangpu hai abang ave. Lasi ameng ke nangli henlo. Pen phiyuk ke hala EM atumlo, lapen hala officer nangliphan nangpu haihe atum henlo. Lasi laso history abang nangli reference namri. Nelitum APHLC aphan ke kopilo? Nelitum asar keklem chokche do pute nelitum jongdunpo. Chijongdunpo, sitame nelitum asar pini arni ta keklem chokche abang nelitum chetheklongledet lang ke. Pini nangli chemathatha, pini solar project amen pen Karbi Anglong alongle kechojor. Pini nangli Sainik School amen pen nangli Karbi Anglong alongle chojor. Pini nangli CBC alam pen nangli lo Ambani Adani aphan alongle kechojor. Nangli chetherakre mate Karbi Anglong alongle konatsi kedo le? Pini Karbi Anglong alongle ke nangliphan si nangpanongpi ma? Tuliram Ronghang ahum purti ma la? Nangli hum purti ma, chemathatha. Nangli chemathari ladak. Pini nangli CM kelonglok ajoine konat ladak Sixth Schedule area ajoine. Karbi Anglong laso Semson Sing Ingti nangvanpilok district dokok ajoine si nangli pini CM kecholo. Sitame nangli chetherak nangji, pini sitame nangli Karbi Anglong arat aphan manpeng pithekthe. Nanglitum kepachobei kopilo? Kedamtang sitame hala loan ke-en atum anta rehai piji pu. Nanglitum rehai pitheklo ma? Nangli mahang me dolo ma laso apot? Pitheklo ma, inut asarpi, inut bak asarpimar aphan loan aga pachitujok plot dolo ma? Ave. Pen nanglitum pini CM interaction program along koror koror apoisa kepadam pen non adun nangli chetherakre ma? Nangli methang si nal ke, nangli mahang chitur phak atenglo. Je ko-anlo ne arni arve, ne hadak arve kethe pen nanglitum gari chevan un-edet. Chetherakre mate Karbi Anglong development pu konat development lo ante? Chetherakre ma nangtum development alam keningje? Haladak nangkedodun arat atum suki cheparpu kreng. Nanglitum chetherakre ma, chijinso se ma? Pen hala Tuliram Ronghang aphan jindabad pu kipu. Jindabad kalilo, Tuliram Ronghang aphan halaso murdabad si pu nangpo. Anta Tuliram Ronghang aphan jindabad pusi pudun nang rat atum ta. Lasi kelong te thidet. Lasi pini nelitum APHLC atum keklem kedam along nanglitum nang-apdunde, nangdandunde pute nangsoidunbok nangnelo. Lahai akam keklem nelitum aphan nangbadhadunde nelitum keklemdet apor ke. Nanglitum methang keklem kechokche konat ma rat atum nangtheklongle kalilo, nangtheklonglaplo. Lasi tovar ave, dolong ave, school ave, nanglitum pupilo quality education. Pini pi apot school mo khai immigration kurilaplo. School panghaplaplo. Pini dolong kave, nanglitum chetherakre ma? Pini se chelang ambulance ave, mesen se chelang adim ave. Pini JJM adim tangtela. Nanglitum chetheklongle ma Karbi Anglong along? Nangli non si atok ano Karbi Anglong nangli chedam nang pu chechini chot ma? Nangli CM kecholok si, kikhilok si ningkan 11 lo. Kopi apot nangli Karbi Anglong arat aphan nangli interaction a-program aphan nangli atok ano kedam nangji akam dolang ma? Social media atum si nang ke amat nangvanpilaplo. Social media chatai along si nangli theklonglo. Dolong kave pusitame, se kechelang adim kave pusitame, monit atum kedakuan ma kesung sitame nangli theklonglo. Sitame kopilo kenangsot? Lake rat aphan nangli kepali. Lapen non kedamtang Assam along jumur kekan along sitame Karbi Anglong pen apoisa dak nanglitum khorot dunde pu he. khorot do. Lasi Karbi Anglong nangli le CEM chobomlang pote Karbi Anglong a-district ke nangli jordetji. Nangli kepachingthurji aphan ke thekthelo, nangli mahang ame avelo. Lake nelitum APHLC pen nangpudaklo. Tuliram Ronghang jongsi Karbi Anglong CEM dobomlang pote Karbi Anglong district ke nangjorpidetpo. Pen nanglitum ningje Karbi Anglong ke arnisi hemprek longvekji pu. Ahok Karbi Anglong arnisi ke hemprek longvekji. Kosonlo hemprek longji? Mo ke council ta bang akhei saidelo, CEM EM ta. MP ta bang akheilo. MLA do-an ta bang akheilo. Pen pini atok ano ta keche kebe aso atumsi hem nangchikimthiplo pote halaso apor hemprek kelongji ke Karbi Anglong apharman hemprek lang mante. Pini Karbi Anglong arat atum labang mo munthidun hur nai. Lasi hemprek apar kesisong ke mo arnisi longji pu ahok longji. Sitame hala Karbi akhei abang ke isi nat anghoi along ta council along ta avelo, lapen ke MLA ta longdundelo, lapen ke atok ano Karbi Anglong along keche kebe atumsi boreng nangklem laplo, contract nangklem laplo, nangcherai laplo, lapen ke hem nangchikim laplo pu. Halaso re hemprek ente Karbi Anglong apharman hemprek lang mante. Lake bang keche kebe aso hemprek lo. Lasi ning thedam thai ave. Lasi nangli laso amei meeting along keningje dam da. Ke amata keplak keplek chipi chipu nangne pu. Ante kopi pulote Arunodoi ta pini BJP kali pote, keklem abang kali pote pinangne. Ration card ta. Nanglitum laso alam ni keningje do. Pen nanglitum ako isi alam nangjong nule. Pini J I Kathar, APHLC president ke osomar pado-o nangji ta ho. Lason oso piso en-o nangji ta pu. Nelitum piso en-o tu pu pupe. Sitame osomar abang ke ili ke population nangji. Pini election ilitum Karbi Anglong along non bang keche kebe atum anghoi nanglong non re. Kopi apot? Democracy along ke election kepathu pensi anghoi chepalongji. Ante ilitum Karbi atum jongsi population ave pute, ante ilitum anghoi longlang ma? La chimathatha. Pen pini nanglitum aphan anghoi nangkepabat kok komat atum? Keduk kelak atum arat atumsi nangpabat. Hala keduk kelak arat atum abang ke asomar bang thom bang phli doji. Ma bang phli bang pho ta do. Nanglitum arleng kethe kechikrong pu atum abang ke kisuman atum abang asomar ta ave. Kechopangreng aso inut chopangreng ling an veji. Avut anta nanglitum arleng kethe along ke ave. Lasi hadak abang ke kopilo? Nelitum abang ke nanglitum aphan nangjongdun ke lalo. APHLC atum ke la piso en-o nangji, lason amek langno, ano langno, aren si nanglitum nangmatha apot. Sitame nelitum APHLC a president ke pini arni anta, pini arloso pen kelengkari pu alam nelitum APHLC a leader J I sir ke ave. Sitame nangli CEM, nangli chimathatha, nangliphan nangkarjulong kali kali, lake damtang. Nangliphan miri sunte pen alam nangarjudunde pu he. Lapen hala Dorsing Ronghang pen kechingki ahut arloso alam sitame nangliphan nangpuponpe pu he. Nangli chetherak re ma? Pini MLA atum anta arloso kelengkari alam ave ma nanglitum along? Chetherak re mante, nelitum aphan nangjongdun. Laso arlo osomar pado-o nangji pu alam sitame. Nelitum keklem kedam along, nanglitum ke nangkepasiksak dunji pu aphan chalo. Lasi laso alam abang ke nanglitum ington melo. Ako nanglitum keklem kedam kechok kechokche along nelitum nangridun tarlip lap nangji te, nangridun tarlip lappo. Angton pen nangridun tarlip lappo. Sitame nangli pini along along meeting dodampo, public atum aphan kechak tekang. Nangli kechak tekang an alam plenglo ma? Aphrang peace and development pu ahut ta nanglitum lason athak meeting bilo. Nanglitum pachunlo ma laso ke kechak tekang alam? Lapen ke peace and prosperity and victory pu laso a program ta nangtum denglo. Ante halason kechak tekang akam ta nangtum pachun laplo ma? Pachunche. Lasi klem thekthelo pute nanglitum abang nangnodun join, nelitum aphan chance nangpinoi. Nelitum APHLC atum keklem kedam, nelitum kedamtang jongsi APHLC haidet pu asonte, pini solar project alam sitame jutkokji pulo. Sainik School alam ta avedetji pulo. PGR, VGR alam ta nelitum tharli-etji pulo. Lapen ke non Ambani Adani alam ta nang avedetji pulo. Sitame halaso ahut abang ke nelitum abang anghoi longledet ajoine si pini lason alam longre nangleroklo. Lasi Karbi atum kesungji abang ke Tuliram Ronghang atum aphan a party aphan jongsi pahaibomlang, Himanta atum aphan jongsi pahaibomlang pute Karbi akhei ke kivelo. Pen Tuliram Ronghang ke amahang ame ave, Himanta pima keningje ut te utlo, bo te bolo. Lamthe sita hilidun ahe. Ante pini solar project alam ta nanglitum chingvaivepin, Karbi Anglong arat pen chingvaivepin. Hala solar project alam ta lasonlo. Non Ambani Adani alam ta lason thaklo. Nanglitum abang ke Karbi Anglong arat pen chingvaive pinsi nanglitum abang ke ajat ta keklem. Lake chokche nangli Tuliram Ronghang chimatha pame noi. Nangli khi kali Karbi Anglong alongle phelang ke. Nanglitum pulo la kopilo land belong to Karbi Anglong district, Karbi Anglong Autonomous Council pu pusi nangli khi chitin kok ma. Lake kali, pini komat tong si, penap komat tong EM dopone, CEM dopone, matong MP manpone, MLA tong manpone. Lake nanglitum permanent kali dak political along ke, lasi nanglitum laso keningjever pute, nanglitum ko-an ma keningje, nelitum lam si lam voi nangpidun nangkokpo. Nanglitum non la keklem kedam konatsi nangkengkam nangchior mata nelitum nang non bang nangmunthidun nangkokpo. Lasi lahai chitherak nai nanglitum methang, nangtum methang si kilometer 15, 16 ikeng pen kevang nang. JCB pen gari nangdoi nang. Chitherak re ma. Development ta ho. Laso development abang ke nanglitum aphansi BJP aphansi development choji. Karbi Anglong arat aphan development ne. Pini ration card amen pen, job card amen pen, Orunodoi amen pen, nanglitum kether kehap. Anut anut aphan kether kehap. Phone pen ke-call. Nanglitum chitherak re ma. Lapu helo ma nanglitum Karbi Anglong arat kechariji akethe keding atum lo ma. Nangli ning aithin lapu helo ma kematha nai. Lasi chokche, lasi nelitum APHLC aphan nangjongveri nelitum keklem kedam. Non an nelitum keklem kedam kechokche chitheklongle lai. Lasi Karbi Anglong arat munthi uno, Tuliram Ronghang atum aphan, Amarsing Tisso atum aphan, Horensing Bey atum aphan, son si leader kehokji pute labang ke, ilitum abang ke, thengtut thenglong aphan, election papathudun rong memu. Lasi kelunei amonit aphan toidun rong memu. Hala kelunei amonit abang ke ilam nangkroithuji. Non lahai tone, chuhai tone, chiki ta dorde pu. Lasi lason a EM ke nangnelo, a CEM ta nangnelo, a MP ta nangnelo, MLA ta nangnelo. Lasi Karbi Anglong arat chinine, moning 2026 election abang ke BJP aphan abang ke nanglitum abang ke theklok lote a vote kejok pu abang kalilo, nanglitum abang ke ladak abang ke nangtum kelang mata lang nane pen a meeting mata nu dan nangji. Nanglitum nangli Richard Deb dun prap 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 pu Karbi Anglong along le kevir loklo, Karbi akhei abang ke kesung loklo chetong ne. Sitame nanglitum meeting longdunpo, Tuliram Ronghang la alam keningje abang Richard Deb dun prap prap. La abang chokche. Lasi nelitum APHLC pen abang ke kevangjilang an sitame keduk kelak arat atum aphansi nelitum Karbi akhei aphansi nelitum keklem. Lam thansi neli lam to kardom.